will be determined here. Yeah! Who will emerge a champion? Fight! Tiger Shark! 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 Tiger Knee! Tiger Shark! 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 Which one of these tigers will fear? Tiger Shark! The jaws of defeat! Tiger Shark! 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 Anything can happen now! Tiger Shark! Tiger Uppercut! There's a devastating attack coming up! No! Tiger Shark! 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 It's a wide world! Let's keep it up! Fight! Tiger Shark! Tiger Shark! Tiger Shark! Tiger Shark! The ultimate Tiger Shark! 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 Once again, victory is mine. Who will emerge victorious? Fight! How long will this go on? Tiger Shark! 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 These fighters are really Tiger Shark!